Na good morning, na good afternoon, na good evening. Anytime una dey waka pass, una see this video, make una no forget to subscribe, like. As una do so, God Almighty go bless una. Today matter wey I bring na about one boy wey be 24 years. He and him mama, they come use the brother take do yahoo yahoo because they wan make money. According to the boy, he say him mama carry am go babalawo place. So as they reach babalawo place, babalawo come ask say make dem bring person for the family to take do the yahoo yahoo so that him go dey get more money. So now him mama come decide say as him brother na 21 years, na him be the youngest, so they fit use am, no problem. Say he no dey used to the family. This one surprise me o. Say he no dey used to the family, say they fit use am take do money. Na so the mama go buy the poison wey go kill, wey go send the boy go meet Papa God. Now they come poison him brother. So as after 20 minutes, the boy come meet Papa God. Now this boy come begin dey cut cut him brother into pieces. On the process, after he don cut the part wey he need for the poor boy body, may him brother soul go meet Papa God, and may he rest with Papa God. May he have a rest in peace, because this one e just too much. They send am go meet Papa God, e no reach for there. He with him mama. He say na he cut cut the brother body, but na him mama bring the poison wey they give the brother. So after he don comot the part wey he wan comot. Na him they come wear him brother clothes, like say wear am clothes like normal person. They dey carry am dey go mortuary. On the process wey they dey carry am dey go, na police, God wey no dey sleep, and they catch them for road. And they catch them for road, they carry them go police station. Say, sure, where the part of this boy body? Where una do am? Na him mama dey look like zombie. Na the boy sef still dey look like zombie, because they be zombie, na only zombie fit do like that. Na him police say, okay, as e be so, be like say we go cut una head too. Na they begin fear o. They come say, hey, this one, the woman dey accuse the son o. Hey, na the boy say, na you carry me go because to improve my business for yahoo yahoo. Na you carry me go there o. Na they say make we bring my brother o. Na they say make I pardon am, make I bring person o. Na you come talk say, oh, that useless boy, my son wey no get anything wey dey do for me for this family, because this thing dey make me dey laugh. If na read this story of these two criminals, people will be shocked say nobody to trust. I can't imagine. This one shock me. A mother wey carry pikin for 9 months. He say this one for 21 years, na e good to take do money for am. Jesus. My people, the way this world dey go, the way this world dey go now, the rate of poverty, the rate of poverty for Nigeria is just too much. Wey be say people now dey use their own pikin. Nobody to trust o. The poverty too much o. The poverty too much. So now say make I carry phone, they dey for police station now. Now say make I carry come give una, my people. And I see the matter. Trust nobody o. As for me now, I dey fear. I dey fear. I no fit tell una lie. I dey fear well well now because the way Nigeria dey now, e reach to fear dem there. I no understand them again. Na God go save us o. Na may God still protect una as e dey protect me. Abeg, if una dey waka dey pass the video, una see this video, make una no forget to subscribe, like. As una do so, God go bless una. And bye bye for now.